Ie, mae prosiect gyda ni yma'n eitha unigryw. Maen nhw'n cael rhywbeth sy'n berchan nhw ar ei ddiwedd o, bod yn gan ar CD wedi cael ei ddangosoddi gyda nhw. Wel, yn ysgol uwchradd, yn ysgol Gyfyn Gwyr, oedd Jack, prifleisydd band Yr Angen, wedi penderfynu cychwyn a ffurfio band chwarae teg i Fenter Iaith Abertawe ar y pryd wnaethon nhw cynnig yr holl deunydd i helpu ni ddatblygu de. So gaethon ni lle ymarfer, adeilad Tŷ Tawen nawr, wnaethon ni helpu ni sgwennu caneuon, ac hefyd helpu ni trwy y broses brwydr y bandiau BBC Radio Cymru ag ECDA Radio Cymru ar y pryd. A dyma fi nawr yn gweithio i BBC Radio Cymru. 12 mlynedd yn dôl, dim ond 5% o'r gweithwyr mewn ardal lle mae 50% yn siaradwyr Cymraeg yn gweithio fewn y maes ar y agored. 12 mlynedd yn diweddarach, mae gen i 25% o'r gweithwyr rwan yn siaradwyr Cymraeg. Mae hynna yn rhannol diolch i'r cyllid mae y Fenter wedi rhoi teg at Cymreicwyr maes. Ie, oedden ni'n ymwybodol fod angen gofal plant gyfrwng Cymraeg ar y glannau. Ddaru ni fel Mentoriaeth Conwy buddsoddi 15,000 o arian sy'n cefn i gyflogi swyddog i ddatblygu'r cynllun. Erbyn rwan mae gennym ni adeilad meithrinfa gyfrwng Cymraeg sydd yn cyflogi 9 bobl ac yn rhoi gofal i 28 o blant bob dydd felly. Fi ac dwy pobl arall sy'n mynd i'r grŵp SSIW, say something in Welsh, yn y tafarn. Ro'n i sgwrs am siwt gallwn ni trefnu rhywbeth yn Abertawe i dathlu dydd Sant. Os wyt ti'n edrych am Iwerddon, maen nhw'n dathlu diwrnod St Patrick o gwmpas y byd. Dyna ni yn gweithio tipyn bach fel hwn.